Khaddo ok ba content ok, judi daily harabiye consume gorle jinganiyanot hono hissu improvement no eje. Ei contrast aro jinganiyan ittun bej harap oi jai de. Social media, Facebook, Instagramot daily 6-7 ghonta toxic content janye gel didi, gobagubi, begiye baj hoi. Jene ke social media huliboyo dega jai. Yanye content sele do hakkonotte nijo brain-o dopamine nange hormone-o release gore, pleasure, excitement aro happiness-or reward pebatte. But seni hono long term-otte value add no gore. Aro opposite, nijo mulloban somoybore sej guri dede. Sene senne content-ot nijo monanore dobe no tonei, somoybore borbad no gurinei, nijore best version banebatte consciously aro intentionally dol dol educational ba informative content, nijo personality development-otte, nijo jinganiyanore sokto doromoro banebatte senne video sena. Jene nijo life-anot bej guri value add guri pare para, aro jadi madi targeted goal-ot lumi pare para. Judi yanye content toma life-ot aro bej value add guribatte sele, sale hojoli tebo Facebook page-o aro YouTube-ot follow guri dibatte. Jene somra somri life-ot value add guri gorai age je pari para. Sene lastly hombe, be conscious and selective of your action or whatever you are consuming, because they will reflect in your entire life. Juju, aro bekkunore patturu turu.